Ahaṃ vandāmi bhante. Issāhaṃ Aṅguttaranikāye Catukkanipātapāliyaṃ Puññābhitandavagga āgataṃ paṭhamasaṃvātasuttantaṃ desessāmi bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ekaṃ samayaṃ bhagavā antarāyāssa madhuraṃ antarārājassa virajaṃ addhānamaggapaṭipanno hoti. Sambahulāpi kho gahapatī ca gahapatāniyo ca antarāyāssa madhuraṃ antarārājassa virajaṃ addhānamaggapaṭipannā honti. Atha kho bhagavā maggā ukkama aññatarasmiṃ rukkhamūle nisīdi. Adassantu kho gahapatī ca gahapatāniyo ca bhagavantaṃ aññatarasmiṃ rukkhamūle nisinnaṃ disvā yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Ekamantaṃ nisinne kho te gahapatī ca gahapatāniyo ca bhagavā etadavoca: Cattāro me gahapatayo saṃvattā. Katame cattāro? Sāvoca vāya saddhiṃ saṃvattati. Sāvo deviyā saddhiṃ saṃvattati. Devoca vāya saddhiṃ saṃvattati. Devo deviyā saddhiṃ saṃvattati. Kathañca gahapatayo sāvoca vāya saddhiṃ saṃvattati? Idha gahapatayo sāmiko hoti. Pāṇātipātī adinnādāyī kāmesu micchācārī musāvādā surāmerayamajjapamādaṭṭhāyī dussīlo pāpadhammo maccariyamalapariyuṭṭhitena cetasā agāraṃ ajjavassati. Eko sakkaparibbājako samaṇabrāhmaṇānaṃ pariyāpita hoti. Pāṇātipātāni adinnādāyī adinnādāyinī kāmesu micchācārinī musāvādinī surāmerayamajjapamādaṭṭhāyinī dussīlā pāpadhammā maccariyamalapariyuṭṭhitena cetasā agāraṃ ajjavassati. Eko sikkaparibbājikā samaṇabrāhmaṇānaṃ. Evaṃ kho gahapatayo sāvoca vāya saddhiṃ saṃvattati. Kathañca gahapatayo sāvo deviyā saddhiṃ saṃvattati? Idha gahapatayo sāmiko hoti. Pāṇātipātī adinnādāyī kāmesu micchācārī musāvādī surāmerayamajjapamādaṭṭhāyī dussīlo pāpadhammo maccariyamalapariyuṭṭhitena cetasā Agāraṃ issa vadati. Takko takkaparibhājako samaṇabrāhmaṇānaṃ pariyā khassa hoti pāṇātipātā pativiratā adinnādānā pativiratā kāmesu micchācārā pativiratā musāvādā pativiratā surāmerayamajjapamādaṭṭhānā pativiratā sīlavatī kalyāṇadhammā vigatamalamissarena cetasā agāraṃ issa vadati. Pana kho sikkhāparibhājikā samaṇabrāhmaṇānaṃ evaṃ kho gahapatayo sāvo deviyā saddhiṃ saṃvattati. Kaṭhañca gahapatayo devo deviyā saddhiṃ saṃvattati. Idha gahapatayo sāmiko hoti pāṇātipātā paṭivirato adinnādānā paṭivirato kāmesu micchācārā paṭivirato musāvādā paṭivirato surāmerayamajjapamādaṭṭhānā paṭivirato sīlavā kalyāṇadhammo vigatamalamissarena cetasā agāraṃ issa vattati. Ana kho sakkaparibhājako samaṇabrāhmaṇānaṃ bhāryā pissa hoti pāṇātipātā paṭiviratā adinnādānā paṭiviratā kāmesu micchācārā paṭiviratā musāvādā paṭiviratā surāmerayamajjapamādaṭṭhānā paṭiviratā sīlavatī kalyāṇadhammā vigatamalamissarena cetasā agāraṃ issa vattati. Ana kho sikkhāparibhājikā samaṇabrāhmaṇānaṃ evaṃ kho gahapatayo devo deviyā saddhiṃ saṃvattati. Ime kho gahapatayo cattāro saṃvattanti. Ubho ca honti dussīlā gatadiyā paribhāsakā, te honti jānipatayo savasaṃvāsamāgatā. Sāmiko hoti dussīlo gatadiyo paribhājako, bhāryā sīlavatī hoti. Vadiññū vītamāsarā cāpi devī saṃvattati savena patinā saha. Sāmiko sīlavā hoti vadiññū vītamāsaro, bhāryā hoti dussīlā gatadiyā paribhāsikā, sāpi savasaṃvattati devena patinā saha. Ubho sattā vadiññū ca saññatā dhammajīvino, te honti jānipatayo aññamaññaṃ bhayaṃ vata. Athāsaṃ pasurā honti phāsukam upajāyati, amittā dummanā honti ubhinnaṃ samasīlinaṃ. Idha dhammaṃ saritvāna samasīlabbadā ubho, nandino devalokasmiṃ modanti kāmakamāminoti catiyaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu ပါဗျာ။